Herzlich willkommen bei RSVK Kanal to video number 3. Today we are into another text. So we are lesen ein Text. So the difficulty level is B1, B1. So I have taken a passage from B1. All right. Okay, so it is from the B1 Kapitel 1 Kursbuch Guter Reise. So this passage, which is a big passage, so I want to just take it out and read and understand it. So the passage is, so I'll not go through the passage, we'll go line by line and just go over the meaning because it is a huge passage. So ich kann es kaum fassen. So by the way, I'll have the glossary also ready. Ich kann es kaum fassen. Schon sind fast 3 Monate vorbei und nächste Woche geht es wieder in die Heimat zurück. So what we can guess is ich kann es kaum fassen. It's like hardly to believe. Schon already sind fast 3 Monate vorbei und nächste Woche geht es wieder in die Heimat zurück. So Heimat is the motherland, like hometown. So all right. So Heimat is like homeland. So fasten is something to believe. So that's also given in 14a. It is 14a in Kapitel 1. So fassen is to believe. So ich kann es kaum fassen. Schon sind fast 3 Monate vorbei und nächste Woche geht es wieder in die Heimat zurück. So he is going back to the hometown. This person, Timo Blog von der Alm. Alm is the Alpine mountain. Seid also für einen Rückblick. So also is here so. It's not like English also. So seid also für einen Rückblick. Rückblick is a review. So there is a time for writing the review. Wie ihr wisst, habe ich mich für diesen Aufenthalt entschieden. Wie ihr wisst. So ihr is a plural. So you know, habe ich mich für diesen Aufenthalt entschieden. So how I decided to stay here. Entschieden is to take a decision. Weil Freunde den ganzen Winter begeistert von ihrem Almsommer erzählt haben. So erzählen is to tell. So the friends have been telling about the Almsommer. So the Alpine summer, and that is why I came here. Let me see just, yeah, so that is it. I was saying if any other word is given there. So though if a word is not given in the B1 glossary, that means it is part of A1 or A2. So A1 or A2. All right. Also, es war gar nicht leicht, einen Platz zu finden, denn viele wollen im Moment so einen Armurlaub machen. So es war gar nicht leicht. So it's not so easy a place to find. Zu finden. This is the first grammar which is introduced in B1. So es war gar nicht leicht, einen Platz zu finden, denn viele wollen im Moment so einen Urlaub machen. Because everyone wants to at the moment, so everyone at the moment wants to go to an Almurlaub, an alpine vacation. So am liebsten wollte ich ja auf eine Alm mit Käserei, also wo man selbst Käse macht. Käserei is a cheese factory. So like I wanted to go to an alpine with Käserei, a cheese factory. Also wo man selbst Käse macht. So where one can make the
cheese on self, like themselves. Da habe ich aber keinen Platz mehr bekommen. So da habe ich aber keinen Platz mehr bekommen. So I couldn't find a place. Und so bin ich auf der Bergner Alm auf 1600 Meter Höhe gelandet. So I landed 1600 meters above. Es ist toll, hier oben zu sein. So es ist toll, it is great. Here oben is above. Above zu sein, to be. So it is great to be here. So zu sein again. Ich habe meinen stressigen Alltag complete vergessen. So I have completely forgot my stressing day, Alltag. Okay, that's not an important, but vergessen. So habe vergessen, it's a participle zwei. So ich habe meinen stressigen Alltag complete vergessen. Natürlich mache ich hier nicht richtig. Naturally it's not a right place. Natürlich mache ich hier nicht richtig Urlaub. Trotzdem fühle ich mich jetzt besser erholt als nach einem normalen Urlaub. Even though it is not a right Urlaub, not a right vacation, trotzdem fühle ich mich jetzt besser erholt als nach einem normalen Urlaub. Trotzdem is again a grammar which was introduced in A2. One moment. Yeah, so trotzdem is a grammar introduced in A2. Even though it is not a, I mean, this is not a right vacation, still or nevertheless, in spite of this, fühle ich mich, it's a reflexive. So fühle ich mich jetzt besser erholt als nach einem normalen Urlaub. So I feel a very relaxed than a normal vacation. Auf der Alm lebt das Ehepaar Bergner. So in the Alpine mountain there is a Ehepaar is a married couple. So the name is Peter and Theresia mit zwei Kindern. So they have zwei Kindern. Und im Sommer gibt es noch Marlene. So there is only this person in the Sommer. Sie ist hier schon den 5. Sommer auf der Alm und konnte mir oft helfen. So she is here for nearly 5. Sommer and sie konnte mir oft helfen. So she helps a lot. Ansonsten ist es eher einsam hier. Wanderer kommen nur selten vorbei. So most of the times it is einsam. It is lonely. So ansonsten is here okay, so ansonsten ist es eher einsam hier. Wanderer kommen nur selten vorbei. So only rarely the wanderer is the person who do hikes or they visit the mountain, right? They come only rarely. Mein Handy hat meistens keinen Empfang und das Internet funktioniert nur selten. So again selten is used rarely. So my handy had meistens keinen Internet. Mostly the handy did not have internet. Keinen Empfang. So the signal. Empfang is I think it's signal only. Yeah. Und das Internet funktioniert nur selten. So Internet was functioning very rarely. Aber hier war ja alles für mich neu und so hat mich die Einsamkeit gar nicht gestört. So everything was new for me and so hat mich die Einsamkeit gar nicht gestört. So the Einsamkeit is the lonely time. So the time where I was here, the lonely time,
this was not being disturbed, gestört. Okay, where we are, gar nicht gestört. Morgens 4 müssen wir schon aufstehen. So at 4 o'clock, 4 müssen aufstehen. I have to get up at 4 o'clock. Die Kühe zu melken. So we have the cows. Kühe is the cow. So Kühe zu melken, you have to milk the cows. Und danach sind wir eigentlich die ganze Zeit draußen. So eigentlich, actually, we have to be the ganze Zeit, the complete time draußen, outside. Im Gegensatz zu meinem normalen Leben stehe ich hier total gern früh auf. So in contrast to my normal living, Leben is my life. So in Gegensatz, it's in contrast to meinem normalen Leben, life, stehe ich hier total gern früh auf. Früh is early. So aufstehen is the word. So it's a trennbare aufstehen. Where is stehen? Yeah. So stehe ich hier total gern früh auf. Die Sonnenaufgänge hier sind einfach großartig. Sonnenaufgänge is the sunrise. So the sunrise here is einfach großartig. It is very good. It is actually extraordinary. Then, und außerdem gehe ich ja auch früh ins Bett und schlafe super. So I go früh ins Bett, early to bed und schlafe super. Es gibt immer viel zu tun. Tun is like to do. So es gibt immer viel zu tun. I have always a lot of work to do. Küche auf den Weidensaalen, like counting the cows. Etwas reparieren, something to repair. Feierabend ist eigentlich erst so gegen 9 Uhr abends. Feierabend is the closing time. So the closing time is actually 9 o'clock in the nights. Erst so gegen 9 Uhr abends. So the closing time is actually only at the 9 o'clock in the night. Und das alles an 7 Tagen die Woche. So that's all for 7 days 7 days in a week. All right, good. So coming to the last paragraph. Letzte Woche hat es dann sogar geschneit und ich habe mich gleich erkältet. So the last week we had sunshine und ich habe mich, again a reflexive, ich habe mich gleich erkältet. So cold. Eigentlich wollte ich nur im Bett bleiben und schlafen. Actually I wanted to be in bed bleiben, to stay in bed and schlafen, aber hier braucht man jede Hand. So but here man like everyone's hand is needed because it's a very small place and only few people visit there, so we cannot just sit back and relax and depend on someone else. Also bin ich aufgestanden und habe mitgeholfen. So bin ich aufgestanden. So I got up and habe mitgeholfen. So I was helping. Theresia hat mir dann noch ihren Wunderkräuter-Tee, so magic tea, actually given as a miracle herbal tea. That's a herbal tea. Theresia hat mir dann noch ihren Wunderkräuter-Tee gebracht und am zweiten Tag war ich schon wieder fast. So the second day I was again wieder fast fit. I was again almost fit in the second day after I drank the magical herbal tea. Jetzt muss ich nur gesund bleiben und dann geht es nach Haus. Now I must just gesund bleiben. I must just be healthy und dann geht es nach Haus. I have to go back to the house. Ehrlich zu sein, freue ich mich auch schon wieder auf zu Haus. To tell the truth. So to actually speak the truth,
Freue ich mich auch schon wieder auf zu Haus. Actually, I want to go back to house. That is the real thing, to tell the truth. Aber for them stress in their Arbeit, habe ich doch auch etwas Angst. So I'm very angry because when I think about the stress in my work. Because already in one of the paragraph it was given, even though it is not a natural vacation, but still this person liked this vacation, this Urlaub. Okay, now the last line is: Und falls ihr Lust habt, euren Sommer auf der Alm zu verbringen, dann meldet euch bei mir, ich gebe euch gern Tipps. So if you have interest in this Alms Sommer, this Urlaub, euren Sommer auf der Alm zu verbringen. So if you want to have your vacation in this Alm Sommer, then meldet euch bei mir. So you ask me, or you ask me, and I can help you out. Ich gebe euch gern Tipps. So I'll give you a good tips. I hope he had a lot of experience, sir, to share, sir, Erfahrung. So good. So that was a very interesting passage which is given in B1, capital 1, Kursbuch 14a. The B1 passages are too lengthy. It's lengthy, it includes lots of words, so needs a lot of repeated practice. So that was it for the day's video. I hope you have enjoyed listening it. So please drop me a comment and give a thumbs up if you like the videos, and share it with your friends. Until I meet you in another such video, take care. Bye bye. Auf Wiedersehen. Tschüss.